Logi, það hljóta að vera greiðlega vonbrigði að hafa tapað þessum leik. Já, það alltaf slæmt að tapa og sérstaklega þegar það gerist með þessum hætti sem það gerist í dag að við náðum okkur enga veginn og streik hvort í vörðin eða svo. Þegar áttúrulega jafni metin rétt fyrir leikli, það þú ekki trúið að þetta geti farið með ykkur í dag? Jó, mér fannst svona vera svona smá teikn á lofti eftir það að við áttu að geta nýtt okkur þann meðbyr að jafna svona og þess að við gerðum og við að vísu voðalega lítið í gangi hjá þeim þegar þeir skora, gera mark kallna úr vítaspyrnum sem kannski óþarf hjá okkur að láta dæma á okkur. Nú, hins vegar þá erum við í stöðun 1-1 með sennilega besta færi leiksins þegar Halldór Orri kemst einnig fyrir og við náum ekki að skora þar og síðan var þetta náttúrulega bara erfitt eftir að við lendum hann undir og sennilega með slakari leikjum okkar í sumar. Hvað fer svona úrskeiðis í leik ykkar? Að þreyta síðan úr undanúrslitunum? Já, ég meina það kann að hafa einhver áhrif, ég ætla ekki að neita því en auðvitað að hérna er það mjög erfið viðrögg sem við erum í og erum á mikilli keislu þar en ekki þarf fyrir að það sem fer úrskeiðis eins og varst að spyrjum er kannski fyrst og fremst það að varnarleikur gengur ekki upp hjá okkur, það slitnar alltaf mikið á milli liðhluta, við erum ekki með réttar ákvarðanir í sóknarleiknum, náum aldrei upp deinum takti í spili sem við höfum verið svo góður í og þannig að við séum ekki svona í besta falli að segja þetta hefur ekki verið okkar dagur. Þínir menn hafa náttúrulega unnið marga góða sigra eins og gegn til dæmis KR og FH en svo koma leikinn eins og þessi og gegn Víkingi Ólafsvík sem að vinnast ekki. Er þetta eitthvað hugarfarstengt heldur þú? Ég held að menn hafi alveg viljað vinna þennan leik og þrátt fyrir að við höfum ekki náð upp þeim svona stíl sem við viljum vera þekkti fyrir og ég minni bara það að við mátt spila tvo leikja á móti þessu liði í sumar og báðir leikirnir verið mjög erfiðir og í deildinni vinnum við 1-0 og það þarf sjálf sem ekki að rifja þau upp hvað gerist í bikarnum og þannig að við vissum það fyrirfram þó að sé einhver stigamunur á þessum liðum í deildinni að þá er þetta bara erfiðar viðraugnir, alveg saman hvern móturinn og ég kýs og vel að líta ekki svo á að það séu einhver lið verri en einhver önnur og þetta er bara jöfn lið þegar að til leikjana kemur þó svo að við höfum náðu fleiri sigur með þeir. Áfall í titilbaráttunni, náttúrulega dragist kannski aðeins aftur úr FH og KR með að vinna ekki þennan leik? Já, það er alveg ljóst. Við höfum ekki kvatt þessa topparótu, við höfum leik á móti Val á sunnudaginn sem er mjög þýðingarmikill leikur fyrir okkur. Við höfum sagt að við viljum vera í topparótunni og við stöndum við það og þar viljum við vera og þar ættum við að vera.